maskil jew femminil. Dan ifisser raġel jew mara. Nom jista' jkun maskil, jiġifieri raġel. Pereżempju, Pietru, kelb, ktieb. Nom jista' jkun ukoll femminil, jiġifieri mara. Pereżempju, Saverja, kelba, mejda. Naraw xi eżempji. Attus, attusa. Bidwi, bidwija. Toninu, tonina. Ħmar, ħmara. Fenek, fenka. Tabib, tabiba. So we've seen that in Maltese the noun changes. It changes according to whether it is masculine or feminine. Now when the noun changes, the verb changes as well. Meta jinbidel in-nom, jinbidel ukoll il-verb. Eżempju, it-tabib tani l-mistura. It-tabiba tatni l-mistura. Hija xtara kelb u qattus. Oħti xtrat kelba u qattusa. Iż-żiemel kiel karrotta. Id-debba kielet karrotta. It-tifel mar dawra ma' missieru. It-tifla marret dawra m'omma. Tonina marret il-baħar. Toninu mar il-baħar. In Maltese we said the nouns and the verbs change according to whether the word is masculine or feminine. Now we are going to see that even the adjectives change. L-aġġettivi jinbidlu wkoll skont jekk il-kelma hijiex femminili jew maskili, jekk hix mara jew raġel. Mela fil-Malti, in-nomi, il-verbi u anke l-aġġettivi għandhom ġens, jiġifieri maskili u femminil. It-tifel twil u gustus rebaħ premju. It-tifla twila u gustusa rebħet premju. Missieri mar jixtrili ċikkulata tajba. Ommi marret tixtrili ċikkulata tajba. Oħti dejjem tgħinni nagħmel ix-xogħol tal-iskola. Hija dejjem jgħinni nagħmel ix-xogħol tal-iskola. It-tabiba żaret lill-pazjenta fid-dar tagħha. It-tabib żar lill-pazjent fid-dar tiegħu. F'ħafna kliem sempliċi biex kelma tinbidel minn maskil għal femminil, irridu nżidula a. This is the most important part of this lesson. In Maltese, many simple words just require us to add the letter a at the end for them to change from masculine to feminine. Eżempji: kelb, kelba. Għalliem, għalliema. Attus, attusa. Ħabib, ħabiba. Xieħ, xieħa. Fi kliem oħra sempliċi, biex kelma tinbidel mill-maskil għal femminil, l-ewwel irridu nneħħu l-u, mbagħad inżidu l-a. So in other simple words in Maltese, first we need to remove the ending letter u, and then we add a. Eżempji: papru, papra. Nannu, nanna. Siju, sija. Toninu, tonina.